Bonjour à tous. Nous continuons maintenant avec nos deux hôtes politiques. Christophe Arendt, qui est député de l'Assemblée nationale et président français de l'Assemblée parlementaire franco-allemande, et Roland Thijs, qui est secrétaire d'État pour les affaires européennes de l'ARSAR et membre du Comité européen des régions. Donc, je commence d'abord avec Monsieur Thijs. Vous êtes franco-allemand, dont la vie européenne fait déjà partie de votre famille. Quand avez-vous commencé à vous engager pour l'Europe et comment est-ce que vous le faites? Ja, zunächst mal herzlichen Dank, dass ich dabei sein darf. Ich hoffe, die Verbindung steht. Ich bin an einem anderen schönen Fluss, nicht an der Mosel in Schengen, wo ich auch gerne wäre, sondern heute in Speyer. Und ich habe gerade festgestellt, dass ich am Helmut Kohl-Ufer sitze. Und das hat sehr viel mit Ihrer Frage zu tun, denn ich bin Jahrgang 1980. Eine meiner ersten politischen Erinnerungen ist der Fall der Mauer und ist die Art und Weise, wie es Helmut Kohl gelungen ist, die deutsche Wiedervereinigung im Haus Europa zu realisieren. Ich habe mich in den vergangenen Wochen und Monaten, insbesondere in den 3 Monaten der Grenzschließung, häufig gefragt, was wäre eigentlich die Antwort von jemandem wie Helmut Kohl? Ich bin mir ganz sicher, seine Antwort wäre das gemeinsame Lösen von Problemen. Und das ist auch das, was mich heute antreibt, für die europäische Idee zu kämpfen. Wenn wir mal in die Welt schauen, wenn wir uns mal angucken, welche Werte wir vertreten als Franzosen, als Deutsche, als Europäer, Demokratie, Rechtsstaatlichkeit, soziale Marktwirtschaft, ist niemand durchs fällt, gleichzeitig aber auch dafür sorgen, dass der Rechtsstaat funktioniert, dann sind wir in der Welt, wenn wir es alleine versuchen, als Deutsche, Luxemburger, Maltesen, Italiener, ziemlich alleine und ziemlich auf verlorenem Posten. Wenn wir für diese Werte einstehen wollen, dann geht das nur im europäischen Kontext. Und das ist etwas, was uns heute motivieren sollte, weiter für Europa zu kämpfen. Christophe Arendt est membre parlementaire de l'Assemblée nationale. Lui aussi, il connaît les régions transfrontalières, comme il est originaire de la Moselle. Donc, comment voyez-vous la situation actuelle et l'engagement pour l'Europe en ce moment? Bonsoir. La situation actuelle, nous sortons d'un crash test pour l'Europe et malheureusement, le constat est de dire que nous avons donné raison aux plus populistes d'entre nous qui annonçaient dans un certain nombre d'ouvrages des replis derrière les frontières en cas de crise sérieuse. Et c'est ce qui s'est passé, hein. Et je ne parle pas que de l'Allemagne, je parle de l'Europe dans sa grande majorité. Chacun a commencé par fermer ses frontières et à se dire nous arriverons à gérer cette situation seuls. Donc mon engagement pour l'Europe, après ce constat de la situation actuelle, il est familial. Il est tout simplement familial puisque je suis ce qu'on appelle un petit enfant de la Deuxième Guerre mondiale. Le papa à ma maman a combattu dans l'armée allemande. Le papa de mon papa a été malgré lui et les autres sont des Lorrains, donc des gens qui ont connu ici les oscillations entre la France et l'Allemagne. Et donc la cause européenne, pour moi, c'est réellement aujourd'hui le garant de la paix. Cette capacité qu'ont eu les pères de l'Europe de mettre en commun les ressources pour lesquelles on se battait jadis pour en faire une force. Malheureusement, aujourd'hui, nous n'avons pas mis en commun les ressources dont nous disposons pour affronter une crise sanitaire, mais nous nous sommes bien battus pour que chacun de son côté fasse à peu près sa petite sauce. Je dirais heureusement qu'au final, l'Allemagne a accueilli des patients français. Heureusement qu'au final, on a eu à l'échelon local, entre les maires des villages, entre certains élus des Länder frontaliers, des membres des gouvernements des Länder frontaliers et des régions et des départements français, des liens et des cellules de crise qui se sont constituées. Donc, quel avenir voyez-vous pour la vision de l'Europe qui est la mienne, elle est très simple. J'ai dit tout à l'heure que nos ancêtres intelligents ont mis en commun des ressources pour lesquelles on se battait et en les mettant en commun, ils ont instauré la paix. Autour de cela, on a mis en place un espace d'échange économique
ce qui est indispensable, ce qui est capital. Le problème aujourd'hui, c'est lorsque vous allez dans la rue et que vous posez la question aux citoyens lambda à Berlin ou à Paris, qu'est-ce que l'Europe a apporté pour toi? Vous n'aurez pas de réponse. Parce que la libre circulation, ça leur importe peu. Le roaming avec le téléphone, ben, ils ne pensent pas que c'est un progrès de l'Europe. La monnaie européenne, l'euro, ben, tout le monde est habitué et ça va avec. La paix, alors la paix, c'était le pire parce que la paix, on est content de l'avoir, mais aucun d'entre nous n'a connu la guerre. L'Europe de demain, elle devra absolument se construire dans les zones frontières parce que c'est dans les zones frontières que les tensions sont les plus importantes à cause des différences de système entre les différents pays. Entre la Sarre et la Moselle, il y a des tensions énormes. La crise du Covid a amplifié, a fait un effet loupe sur un ensemble de soucis que nous avions déjà identifiés par ailleurs. Et je ne suis pas un rêveur, je ne pense pas que cela se fera du jour au lendemain. Mais je pense que sur les grands enjeux de nos sociétés, qui sont à la base du pacte social, la sécurité, la défense, l'éducation, la santé, l'infrastructure, l'énergie, l'immigration, il nous faudra agir ensemble et il nous faudra avoir des positions concertées. Un exemple, comment aujourd'hui je peux faire du développement de matériel militaire, construire un avion de combat ou un char de combat du futur si je ne suis pas d'accord sur une position commune en matière de politique étrangère. Nous avons vu très récemment, en début d'année, les tensions que cela pouvait donner sur les exportations d'armes. Parce que, je donne juste cet exemple-là, on peut le prendre sur tous les autres niveaux. Imaginez juste se dire que la France et l'Allemagne vont élaborer des systèmes de combat performants et vont les rationaliser en s'en servant seuls, c'est impossible. Imaginez que l'ensemble des pays européens s'équipent de ces matériels et qu'on les rationalise, c'est tout aussi faux. On ne pourra pas rationaliser de tels investissements, qu'il s'agisse de la conquête de l'espace, qu'il s'agisse de recherche fondamentale, de développement de brevets, si nous ne le faisons pas ensemble et si nous ne sommes pas d'accord pour avoir une politique vers l'extérieur, une politique étrangère commune. Et c'est prégnant au niveau de la défense. Au niveau de la santé, nous avons plaidé avec Andreas Hume pour un Airbus européen de la santé, une mise en commun des capacités de recherche, de production de médicaments, des capacités de production d'appareils médicaux, de la réalisation de ponts aériens entre les différentes structures. Nous avons à peu près les mêmes technologies. On s'est retrouvé à un moment donné avec l'Allemagne qui disposait de ventilateurs, pardon, c'est le mot juste, mais qui n'avait pas suffisamment de capacité de personnel pour les armer. Et la France qui manquait de ventilateurs et qui avait des personnels qui auraient pu armer. L'exemple de l'hélicoptère de Saarbrück que vient de citer Roland, il est impressionnant. Il est impressionnant. Aujourd'hui, à Forbach, lorsque vous avez besoin d'un transport héliporté, c'est commandé depuis Nancy. Il y a presque 1 heure d'hélicoptère déjà. Alors qu'on a un hélicoptère à disposition qui n'est pas utilisé. Et toutes ces choses-là, c'est aujourd'hui dans la tête du citoyen. C'est incompréhensible. C'est incompréhensible. Les citoyens, aujourd'hui, ils ne comprennent pas comment on fait du gâchis, comment on leur demande à eux de faire des efforts sur l'environnement, sur les budgets, et comment l'Europe et comment nous ne sommes pas capables aujourd'hui, nous-mêmes, de faire ces efforts de rationalisation, de mutualisation et de travail ensemble. Alors, l'Europe du futur, soit elle s'effondre dans les prochains temps parce que les populistes auront eu gain de cause sur ce que nous venons de subir, soit nous la réussirons ensemble. Mais ce n'est qu'ensemble que cela fonctionnera. Vous êtes d'accord avec ce point de vue? Il est assez rare que je ne suis pas d'accord avec Christophe, donc cette fois-ci aussi. Ja, ich glaube, wir werden in den kommenden Wochen und Monaten 2 Dinge tun müssen. Das eine ist Vertrauen zurückgewinnen. Denn viele haben natürlich in den vergangenen Wochen und Monaten Enttäuschungen erlebt, die sie nicht mehr für möglich gehalten hätten. Und
das Schließen von Grenzen eben nicht nur als objektive Belastung erlebt, durch längere Staus, durch längere Umwege auf dem Weg zur Arbeit, durch Kontrollen, sondern auch als emotionale. Sie haben ja das Bild bei der Einladung verwandt, der Freundschaftsbrücke, die gesperrt war zwischen Klein- und Groß-Petersdorf. Gott sei Dank nur einige wenige Tage sozusagen mit diesem Flatterband. Aber natürlich hat einen das im Herzen wehgetan. Und ich gebe zu, ich habe in den vergangenen Wochen und Monaten häufiger emotional damit kämpfen müssen, was da gerade passiert, als ausschließlich in einer objektiven Art und Weise. Also wir müssen Vertrauen zurückgewinnen. Wie können wir das machen? Das eine ist, indem wir endlich alte Zöpfe abschneiden, die in der grenzüberschreitenden Zusammenarbeit den Leuten völlig zu Recht als überkommene Probleme erscheinen, die es schon längst zu lösen gegolten hätte. Und das gibt es sowohl auf der deutschen wie auf der französischen Seite. Wir haben jetzt zum Beispiel ein großes Problem damit, dass französische Unternehmen, die keinen Sitz in Deutschland haben, aber Arbeitnehmer in Deutschland haben, keinen Zugang zum deutschen Kurzarbeitergeld haben. Das ist völliger Unsinn. Das liegt an irgendeiner Vorschrift im Bundesarbeitsministerium, von dem in Berlin keiner abrücken will. Wir haben auf der anderen Seite durch die Reform der beruflichen Ausbildung in Frankreich das Problem der Kofinanzierung der Beiträge der deutschen Unternehmen im Rahmen für die französischen Berufsschulen. Ein Thema, das völliger Unfug ist, weil man damit nämlich jungen Franzosen den Zugang zum deutschen Arbeitsmarkt versperrt und damit das gemeinsame Problem des Fachkräftemangels, der Arbeitslosigkeit nicht lösen kann. All das sind eigentlich kleine Probleme, die es aus dem Weg zu räumen gilt schon seit langem, für die die Menschen hier in der Region lange schon Lobbyarbeit machen. Christoph Arendt in der Assemblée Nationale, die saarländische Landesregierung, unsere Partner in der Region Grand Est, und wo wir jetzt zeigen müssen, dass wir in der Lage sind, Probleme wirklich zu erledigen und dann neue Projekte aufzusetzen, die, wie Christoph Arendt sie gerade beschrieben hat, zeigen, dass man gemeinsam besser vorankommt als getrennt. Schauen Sie, es ist manchmal schwierig, in Berlin und in Paris den Leuten zu erklären, wie eng wir hier verbunden sind. Ich mache das manchmal mit einem Bild, das vielleicht ein bisschen makaber ist, aber wenn Sie einem Körper mit 2 Armen und 2 Beinen in der Mitte durchschneiden, dann haben Sie nicht 2 Körper mit einem Arm und einem Bein jeweils, sondern Sie haben eine Leiche. Und genauso ist das mit unserer Region. Wir sind so verbunden, dass man uns nicht trennen kann. Und das ist bewiesen worden, im Guten wie im Schlechten in den vergangenen Wochen und Monaten. Und auf dieser Erkenntnis müssen wir aufbauen. Ich bin in einem Punkt vielleicht mit Christoph Arendt nicht immer einer Meinung, nämlich, dass ich im Zweifel sehr optimistisch bin, dass wir das hinbekommen, eben weil wir so gute Partner wie Christoph in Berlin, wie Jean Rottner, wie Patrick Weiten, wie die vielen Verantwortungsträger auf der französischen Seite haben. Denn ein Gutes, das gilt vor allen Dingen auch für Christoph Arendt, hatte die vergangene Zeit, nämlich, dass die Zusammenarbeit zwischen den politischen, aber auch den administrativen Verantwortungsträgern hier in der Region grenzüberschreitend noch nie, jedenfalls habe ich es noch nie so erlebt, so eng, so vertrauensvoll, so freundschaftlich, so unproblematisch und so effizient war wie in dieser Krise. Wenn wir das bewahren, dann war Covid-19 sogar im Schlechten für was gut. Und das ist etwas, was mich am Ende des Tages dann auch optimistisch stimmt. Border Studies, was ist das eigentlich? Ja, der Master Border Studies ist ein Studiengang, der sich mit dem Phänomen Grenzen aus unterschiedlichen Perspektiven, fachlichen Perspektiven auseinandersetzt, etwa in Kulturwissenschaften, den Sprachwissenschaften, Politikwissenschaften, den Raumwissenschaften wie der Geografie und den Planungswissenschaften. Was macht den Studiengang einzigartig? Les cours du Master en Border Studies sont dispensés dans 4 universités, l'Université de Lorraine, Universität Letzebürg, Universität des Saarlandes und Technische Universität Kaiserslautern. Im Master Border Studies haben die Studierenden die Möglichkeit, sich entweder in Geografie und Raumplanung oder in Sprach- und Kulturwissenschaften zu spezialisieren.
the main specialities of the Master in Border Studies is that courses are taught in English, French and German. À la fin du cursus, les étudiants reçoivent un diplôme conjointement délivré par les 4 universités partenaires. Wie funktioniert die Mobilität? In this master's program, Border Studies, borders are not only talked about and studied, but they are also crossed. Now, in the first year, in the first and second semester, there will be classes taking place in the University of Luxembourg-Belval and University of Lorraine in Metz. Now, there are shuttle buses and trains to and fro these two destinations. In the second year, there will be classes in University of Saarland in Saarbrücken and University of Kaiserslautern in Kaiserslautern, Germany. Now, there are trains to and fro these destinations as well. So mobility in this master's program is absolutely nothing to be worried about, especially because the mobility aid will also be received. Was sind die Voraussetzungen für eine Bewerbung? Studierende müssen einen Bachelorabschluss aus den Bereichen Sozial- oder Kulturwissenschaften, aus dem raumwissenschaftlichen Bereich oder der Politik- und Rechtswissenschaften nachweisen können. Da der Unterricht in allen 3 Sprachen stattfindet, ist es auch erforderlich, dass Bewerber über entsprechende Kenntnisse in Deutsch, Französisch und Englisch verfügen. Und das A und O ist und bleibt natürlich auch die Motivation und die Begeisterung, sich mit grenzüberschreitenden Themen zu beschäftigen. Und nach dem Studium? Der Master in Border Studies bereitet auf vielfältige Tätigkeiten in Grenzregionen und anderen interkulturellen Kontexten vor. Unsere Absolventinnen koordinieren zum Beispiel deutsch-französische Interreg-Projekte oder fördern die internationalen Beziehungen von Hochschulen.